Parlamentu Nasionál kontinua preokupa kona-ba kazu dengue iha rai-laran ne'ebé aumenta, maibé Ospitál Nasionál menus kama hodi simu pasiente baixa. Segunda-feira ne'e, deputada bankada Fretilin, Helena Martins, levanta iha plenária katak, daudaun ne'e povu enfrenta hela moras dengue, maibé ospitál la iha ekipamentu médiku, no HNGV rasik la iha kama ba pasiente, hirak ne'e akontese tanba mal jestaun Ministériu Saúde. Portantu, mekanizmu atu prevene dengue la'ós de'it liuhusi programa Wolbachia, tenke iha planu seluk hodi halo antisipasaun ba moras dengue. Daudaun ne'e iha ita-nia rain, ita-nia povu enfrenta hela surtu ida-ne'e husi moras dengue ida-ne'e. Maibé iha ita-nia ospitál sira la iha ekipamentu médiku no fasilidades saúde ne'ebé sufisiente atu atende pasiente sira. Iha sentru saúde balun, pasiente sira tenke hetan infus husi oksijéniu iha li'ur, tanba kama ospitál nian la to'o, inkapasidade ba jestaun ospitál, no mós korrupsaun iha setór saúde durante ne'e mak sai kauza boot ba iha defisiénsia ida-ne'e. Ita hotu la haluha katak, oinsá eis-ministra Finansas, señora Emília Pires, ho vise-ministra Saúde, señora Madalena Hanjam, ne'ebé responsavel ba sosa kama ospitál nian halo korrupsaun, no halo povu Timor-Leste tenke selu sira-nia korrupsaun, ho menus fasilidade saúde nian, inklui kon-kalikon entre atuál ministra estimada Elia Amaral ho kompañia Salimagu nia pesoál. Halo situasaun iha setór saúde sai aat liután, tanba jerente sira lakohi salva povu nia vida, maibé buka oportunidade atu na'ok povu nia osan. Exelénsia sira hotu, iha surtu dengue ida-ne'e, Ministra Saúde, señora Elia Amaral, hatete ona katak, dezde tinan kotuk, nonu governu hahú halo ona kontratu ba susuk Aedes aegypti, ho kolaborasaun husi parseria internasionál ida liuhusi fó kaben susuk ba sira husi Timor-Leste ho susuk sira husi Austrália, hodi hamosu susuk espésie foun ho baktéria Wolbachia ne'ebé bele Nune'e mós deputadu Antonino Doutel Sarmento reforsa, Ministériu Saúde labele foka de'it ba programa Wolbachia, maibé tenke iha planu estratéjiku ne'ebé di'ak hodi kombate moras dengue iha rai-laran. E ha'u hanoin katak vise-ministru tenke husu hatene ministru saúde iha ka lae planu sira atu fó kontinuidade ba kombate moras dengue iha ita-nia rain. Tanba dala barak vise-ministra fó resposta balu ba pergunta sira husi deputadu ka husi média ne'e, ida maka atu kaer susuk inan sira hodi ba Austrália. Ne'e katak ministra iha tinan ne'e servisu boot liu maka atu kaer susuk inan sira. Se ita kaer susuk inan sira lori ba Austrália, susuk aman sira bele stress mak ne'e. Entaun buka para ida-ne'e maka resposta atu kombate moras dengue iha ita-nia rain. Se atu kaer susuk ne'e ita kaer oinsá, vise-ministru? Ne'e ita tula aviaun to'o iha ne'ebá, bele mate hotu, ita la lori tan fila fali mai. Ne'ebé ami hanoin katak tenke iha planu estratéjiku ne'ebé di'ak para atu kombate moras dengue iha ita-nia rain, iha ospitál hotu-hotu iha territóriu tomak. Ne'e importante la halimar. Tuirmai. Enkuantu deputada bankada CNRT, Virginia Anabelo Sávio, husu Ministériu Saúde atu iha prevensaun ne'ebé másimu hodi salva pasiente sira-nia vida, liuliu labarik ki'ik sira. Moras ida dengue. Ha'u hanoin, tama ona situasaun ida udan ne'e, podia ser ministériu iha ona antisipasaun ba ida-ne'e. Ami halo audiénsia dala ida ho Ministériu da Saúde, liuliu liga ba ho ba lei da pestisida, sira hatete katak sira atu halo fumigasaun. Mas na realidade fumigasaun liuliu ha'u la hatene iha parte seluk, maibé iha ami-nia área, iha aldeia, iha ha'u-nia hela fatin, baibain tinan-tinan halo, mas tinan ida-ne'e la iha. Ne'ebé ha'u la hatene. Ita di'ak liu ita prevene. Ne'e mak ami husu se bele Ministériu Saúde tenke iha prevensaun ida másimu, mezmu ke ha'u rona dehan katak agora halo ona transferénsia moras dengue ne'e balu husi ona Hospital Nasionál ba fali ona Tasi Tolu ho Hospital Lahane, ha'u espera katak ita bele salva ema sira-nia vida, liuliu labarik sira. Mezmu ke ninia númeru be ema ne'ebé lakon vida ne'e la'ós boot, maibé ida-ne'e ita tenke halo prevensaun ida másimu. Portantu, daudaun ne'e, Governu Timor-Leste hahú prosesu eliminasaun susuk dengue, liuhusi téknika internasionál sira ne'ebé aplika ona iha rejiaun sira seluk. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.